Hello guys, welcome back to my channel. Sorry guys, aji toh moi khan la Kiphire town la famous YouTuber Mister Chathing ahi kena ase. Ya, sabi na, moi khan Kiphire la famous YouTuber ahi kena ase. Moi khan la hisab te toh tai khan hi ahi ase, sai sabi. Toh moi aji toh tai moi la dukan te aha la nam te pra tai lote olop introduce kuribole ase. Etu pra guys, apni khan morom pra skip na kurina sai dibi. Aro etu ase Mister Ajo Mix Vlog ase. He, ase toh. Thik timing te aise. Toh aha la time te ki nimite ahibo na nai sati khan? Moi toh. Olop toh introduce kuri dibo. Aro parise koile toh apni khan tai la, tai khan la bi dikhise koile moi la viewers khan morom pra tai khan ke bi support kuri dibi. Etu ase Ajo Mix Vlog aro etu Chathing ase de. Chathing Naga Vlog na. Chathing Naga. Toh chalo olop introduce kuri dibo tahan lote. Alabo, alabo. Bishi khushi pai ase moi la channel te apni ahi dia karne. First of all, apni la naam ki ase? Ami la viewers khan lote morom pra janai dibi. Moi la naam tu, moi la channel naam de. Moi la channel naam tu Chathing Naga ase de. To brother, apni etu YouTube journey start kura tu ki la sal te start kurise? Ami YouTube channel khula tu 2022 te ase de. Acha. Hoile bi ami video khan upload kura shuru hua tu, etu 3 years hoise hola de. 3 years? Hoi, 3 years hoise. To 2023 te pra start kurise na? Hoi, hoi, no. 23 last nohoile 24 ena te pra hobo. Bhabna tu ki thaki na start kurise apni? Morom pra moi la viewers khan lote bi janai dibi. Ami bhabna tu ase etu, ami hosa pra bi etu support kurise koile na, etu manu ke support kura laga, manu ke help kuribole nimite na, ami manu ke help kuribole nimite ami khuli kena ase. Apni la journey tu bishi bhal ase toh, ena ase koile toh. Aro apni ki ki la content kure? Moi tu mix ase na, ketiaba etu against video bi banai, against kunba, etu pra sound di ase. Ketiaba tu moi against video banai, ketiaba tu moi ene kheti jai time te hoile bi banai thake de, aro nodi jaile bi banai thake. Moi tu Lastly, moi la subscriber khan lo aro viewers khan lo de apni kiba message phunsai dibole ase na nai? Yate ami kobole thaka tu Kiphire te kiman jun thaki ase na? Moi la subscriber tu Kiphire te bishi. Ami yate kobole thaka tu na etu Kiphire te kiman dangor ase ami khan sob manu jane ase Kiphire town tu na. Yate bi moi la support khan bishi ase, moi la subscriber khan bishi ase, alag jaga, alag alag jaga te bi bishi ase. Etu pra moi apni khan bi jane ase toh moi la subscriber tu 20K above ase de. Toh 20K pra, 20K subscriber pra support nakurile bi 1K, 2K pra support kurise koile kiman bi khushi kotha ase na. Etu pra moi ke kina support kuri ase, sati ke bi support kuri na, tai ke bi age loi jabi koina etu kotha janai di ase. Thank you. To kali bersonge aro bi vlog kuribo. Chalo, chalo, chalo. Aji karne to imani. Chalo, chalo, chalo.